Le tremblement et la lumière. Poème de Catherine Andrieux. Il existe en nous un seuil dont nous ignorons la porte, et pourtant nous le franchissons chaque jour, à l'instant même où nous respirons. Nous avançons à travers lui comme dans une chambre faite de ténèbres claires, où l'air est lourd de songe et de braise. Rien n'y est stable, tout s'y effrite et se recombine. Les pierres se rappellent le feu qui les a enfantés. La mer s'y lève dans la poitrine avec ses houles charnelles. La nuit s'y accoude sur nos tempes pour allumer son ciel intérieur. Nous croyons marcher dans l'ombre, mais c'est la lumière qui tremble, et ce tremblement nous fait poème. Alors les bêtes surgissent, rapides, silencieuses, furtives et souveraines. Elles traversent nos phrases comme elles traversent les clairières nocturnes. Sans demander, sans expliquer, elles déposent dans nos pommes le secret d'être là. Un chat se love dans le creux du silence, et le silence devient passage. Un oiseau rature le ciel de ses ailes, et déjà la pierre sous nos pieds s'allège. Tout conspire. La flamme des chandelles se mêle au souffle des vagues, le vent use les rochers comme il use nos certitudes, et les battements du cœur, ce Graal fragile, recueillent dans leur coupe invisible le son du monde. Écrire n'est pas autre chose. Accueillir ce flux mêlé, consentir à être traversé par la marée et par l'étincelle, par l'animal et par la poussière, par le deuil et par l'aurore. Chaque mot est une braise déposée sur la langue, chaque phrase une vague qui ne se referme jamais tout à fait, laissant derrière elle des coquillages de silence. Nous avançons dans ce labyrinthe de l'air, entre le cri et l'apaisement, entre la pierre immobile et la mer toujours recommencée, et c'est dans cet entre-deux que nous sommes le plus vivants. Le feu nous veille, il ronge, il éclaire, il se cache dans la pupille comme dans l'âtre. Il nous apprend que brûler peut être douceur et qu'il n'y a pas d'éternité sans consommation. La nuit qui paraît recouvrir toute chose s'ouvre alors comme une peau poreuse. Elle nous laisse voir ce que le jour efface. Elle laisse tomber en nous des semences d'étoiles qui écloront un matin d'invisible. Et la pierre elle-même, dure et muette, chante à sa manière dans ce concert secret. Car elle est mémoire, patience, lenteur qui nous rappelle que tout ce qui dure se donne sans bruit. Ainsi tout se mêle, le sel de la mer sur nos lèvres, le pelage tiède d'une bête contre nos doigts, la fraîcheur de l'aube qui nous surprend à écrire, la braise rouge qui veille sous la cendre, le poids immobile des montagnes, la tendresse muette d'un regard. Rien n'est séparé, tout se traverse, tout se relie. La poésie n'est pas une clé, elle est une ouverture, non pas une réponse, mais la coupe toujours tendue vers la pluie du monde. Et boire cette coupe, c'est apprendre à aimer ce qui nous échappe, à chérir ce qui se dérobe, à accueillir en soi l'éclat de l'infini, comme on accueille un animal sauvage, avec patience, avec frémissement, avec gratitude. Alors, au bord du gouffre, nous n'attendons plus d'être sauvés. Nous savons que le gouffre respire en nous, que son vertige est notre espace. Nous savons que la chute est aussi un envol, que l'ombre recèle la lumière, que la blessure engendre la musique. Et dans cet instant où tout s'efface et tout se donne, une chose demeure, le battement clair du poème, ce chant qui nous traverse et ne nous appartient pas, mais qui nous fait, à chaque mot, plus vaste que nous-mêmes.